Onorá zodi modot gorí nofaródde óito gile, hom se hom onorá zodi bídhiyugán ciyar goillé, honó báiyainde zodi taawon goijjé dé óile, íinor sóab onoráre Allaye borabór di zaibou. Allar dorbaror mazé honó homi nái. Allah Rahmánur Rahím hísafe Allaye onoráre zorúr modot goríbou. Zendilla faro, zeéngorí faro, taawon goró ar bídhiyure ciyar goró. Kiyólla yián hoilé, añárar zeddúr hók accíl, onorár hañsé zimma accíl, yián foóñsaiyí, baki age zaiyóre onorár zimma. Aijja ekkán zendilla bídhiyo dekíle onorá taajjub ói zaibagói, héndilla ekkán bídhiyo loi onorár muúntu aiccí dé. E bídhiyogán Allar waste onorá fottík báiye ciyar goríba bóli acá ummid gorí. Zodi ciyar nogoró, hácoror din ziín niki manúic faní loi duk far, itará onoráre maf nogoríbo, añí hoóir. Please bídhiyogán agottú ciyar goró bazi. Aijja uzu banaibállai, Kuran Córif telawot goríbállai faní nofar. Aijja íinoré onorá ze zentú fúnor, aijja manúic ókkol zodi mori giyói dé óile dúaibállai faní nofar. Eén thaimor mazé zodi onorá zodi fanír bebostá gorí di faijjó dé óile, hondilla sóab óibo dé, hondilla sódka zariya óibo dé, yián onorá añáráttuare boóut beci zanon dé. Éçe bútore, ó báiyain, hone hon zagattú fúnor, onorá saáiyoré, fúniyoré, onorá zeddúr faro eddúr e mozulum ókkolóre modot goríbolla age boçíba bóli añí ummid gorí. Ó bazi ól, ó mor baf báiyain, fúinno né? Hotágin fúni e bídhiyogán saiyóne sokór faní lagí nofarí bazi ól. Itará ekkán ebzohánar modé, faáror uore dé, hétolla bóli aijja itarattú lamat zaiyóne faní loiyaré burá manúic aiyóre uzu banadde onorá deikkó. Endilla ekkán bídhiyo aijjó añára ciyar nogorí. Ar itará uggúa saádde e deikkó niya, ibá añí nize bazi diya, añí thiañ di dé faib. Endilla uggúa fanír faib. Añíttun át no táki baziyo, añí nur kamai di faijjé dé dekíle, onorá deikkó kiyá faittá? Onorá di faribá kucíc goillé, endilla uggúa fanír faib itará di faijjé dé dekíle, itarattún toklif gán dur ói zaibói, toi itará cúndor gorí onorállai fañs ottó nomásor modé uzu banai, onorá faní di, onorállai dua goríbo dé noó bazi ól. Please sai hon hon bái waid asé, mane itaráre musáhada gorí faro, 10 bái faro ba, ek bái faro ba, ottú zibá lombor dohór, iyómmo kol gorí, onorá uggúa e zahaganor modé fanír faib di faro, sóna bazi ól. Endilla bídhiyo ze zagar mazé uzu banaibállai, namás foribállai, Kuran telawot goríbállai, aijja faní nofadde zagar mazé onorá zodi fanír bebostá gorí di faijjó dé óile Allar hañsé behentá cúkuriya óibo. Ar bídhiyogánoré bec bec ciyar gorí diba, sóafor niyote, sódkar niyote. Onorá zodi ciyar goijjó dé óile, honó báiye zodi taawon goijjé dé óile, íbattú yó borabor faibó, onorá yó sóafor borabor báki óiba. Sóafor niyote bídhiyogánoré beci beci ciyar goríba bóli acá gorí. Deikkó dé noó bazi ól, só sai. Faní furadde deikkó niya, e entú faní loi zaiyóne, e murubbi ókkol sóiya haindáttu uçór goi diya. E deikkó niya haindáttin, haindáttu uçíyane, e só abar uggúa thainki asé, e faní hín thainki bóriyane, dhákottu deikkó niya hodún luçaiya, e luça iín de asé mosjidor luça, iín báiyane de asé tará, edin tokolif gorí toó nomás eri noder, nomásor Allah dile fañs ottó forer, añára fori nofarir, itará nomás foredde maincóre añára ekkán rasta gorí diya na. Héndilla buzíyane onorá please e zahaganor modé uggúa uggúa cúde, mani 16-17 házar thiañ, Bangla thiañ, 16-17 házar uggúa thiañ diyane uggúa fanír faib di faro na só, Allar waste duniyar modé sádkaye zariya, onor baf ballai, onor dada dadillai, onor nana nanillai, ebong onollai solat tákibo dé. Zetodin niki fanír faib ibá zinda tákibo, etodin nomás fori bekkín onor hátar modé foóñsaibo goi incállah. Sai hon bábe faro, foila cúrur modé please bídhiyogan ciyar goró, fañs bái 10 bái miliyane itarár hañsé uggúa fanír faib di faro na só.